Ert þú Brynja? Nei, ég Fríður. En átt þú ekki búðina? Jú, jú. Búðin byrjaði ári, ég fæddist. ég ólst upp í aðsrætinu, hann í Lækjagötunni. Hittist þú á hotninu og fórum að knúsast þar. Þegar við byrjum að búa, þá sá hann alltaf fyrst öll peningamál. Svo þegar við kiptum búðina, þá breyttist það og eftir það hef ég séð öll peningamál. Og hann bara launum hjá mér eins og annar launþegi, sko. Sko, ég var ekki bara svona 8-9 ára þegar ég fór að vita hvað Júli væri. Við fórum ekki að skjóta upp sama fyrir að sömur sem ég á 15 ára. Hugsið ykkur. Þegar maður í viðskipti við banka, þá náttúrulega finnst manni alltaf gott að geta tala við kannski Lísu eða Lárus eða þennar sem að maður hefur alltaf fengið gott viðmót og hlýleika frá. Við heitum Fríður og Július og við kynntumst árið 63 í aðstrætinu og við búum til Lís.